Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fahuwal muhtadi wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Hadirin jamaah pangaosan dinten Kamis anu ayeuna berarti Kamis kahiji dina sasi September sesuai sareng agenda baris diisi ku Ustadz Amin Saifullah Muhtar selaku sekretaris Dewan Hizbah PP Persatuan Islam. Alhamdulillah Ustadz parantos aya di masjid, mudah-mudahan sakadap deui tiasa dikawitan kangge materi anu sapertos diuningakeun dina pengumuman bade ngadugikeun beberapa hasil tina sidang Dewan Hizbah anu parantos dilaksanakeun di Sumedang kaping 16 17 Juli anu kapengker. Beberapa keputusana disajikeun dina risalah, majalah risalah. Sok sanaos panginten ke dibagi di beberapa penerbitan. Janten teu acan sadayana dilebetkeun kana majalah risalah. Mudah-mudahan ayeuna Al Ustadz biasa ngadugikeun ya beberapa hasil dina sidang Dewan Hizbah anu janten pegangan urang sebagai jamaah Persatuan Islam ya. Biasa ningali gitu. Bari sambil sedap. Nah, sabara hasil anu didugikeun dina majalah risalah diantawisna perkawis ucapan bela sungkawa atas kematian tokoh kafir. Anu kadua hukum sembelihan orang kafir yang tidak dipersembahkan untuk berhala. Anu katilu menyanyikan lagu kebangsaan di lebet masjid. Alhamdulillah Al Ustadz tos aya sumping di poinan urang. Tahajud setelah tarawih. Nah panginten Al Ustadz kayak ngadugikeun sabara hasil tina sidang Dewan Hizbah. Alhamdulillah ayeuna parantos biasa panginten Al Ustadz biasana upami dinten Kemis teh jadwal pengawasan ngawitan di Ciamis. Alhamdulillah. Di Ciamis, engke wengi dilajengkeun di Banjar, teras subuh di Masjid Aisyah di Gulur, terus ke siangna di Alia, janten biasa. Di AHC. Haji Bambang. Teras ke wengina di Leuwidahu biasana. Janten di 5 pangaosan anu sadayana ya live di Facebook ya di kanal naon cenah Sigabah. Sareng Ibnu Hajar oke. Janten anu didugikeun di pangaosan ayeuna di Ciamis teh biasana benten sareng ken di Banjar sareng tempat anu sanesna. Janten mangga tiasa live oge di Facebook atau di YouTube pangaosana supados lengkap kadugikeun. Mudah-mudahan tiasa kadugikeun ayeuna dinten ayeuna. Ka para hadirin mangga disiapkeun bilih aya patarosan ke ya.
aya waktos mudah-mudahan cekap kangge pembahasan sonten ayeuna. Sakitu benten Ustaz mangga di kawit. Mangga. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah alladzi la nabiyya ba'da amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa annal masajida lillah fala tad'u ma'allahi ahada al-ayah wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama bunyatil masajid lima bunyat lahu al-hadis. Hadirin ikhwatu iman, bapak-bapak, ibu-ibu serta para mujahid ilmu generasi baru, terkhusus keluarga besar Ustadz Ukar dan Ustadz Saifuddin, Ustadz Ade Abdurrahman dan Pak Haji Uwes beserta para sesepuh dan senior jamaiyah. Tak lupa Ustadz Isa dan para ketua serta jajaran taskil, PD hingga PJ Persis dan otonom, begitu pula para mudir dan dewan asatid beserta para mubalik dan mubaligoh yang tetap setia mendapatkan dukungan dari para mujahid lembaga pendukung Baiklaz, Surul Khon, Sigab dan Brigade Persatuan Islam di Kabupaten Ciamis. Alhamdulillah atas kudrah irodah serta inayah Allah Subhanahu wa taala, kita dapat kembali bersua dalam kajian berkala keluarga besar Persis Kabupaten Ciamis setelah terjeda sejenak masa di bulan lalu karena kondisi fisik yang kurang prima. Ba'da Dewan Hizbah melaksanakan sidang dan sekaligus materi kajian melanjutkan upaya telusur jejak petunjuk Zat Maha Ghafur dan pedoman Rasul sallallahu alaihi wasallam di balik qadaya jam'iyah atau keputusan-keputusan jam'iyah Persis yang ditetapkan oleh para ulamanya melalui sidang Dewan Hizbah, terkhusus yang terbaru hasil sidang Dewan Hizbah 16 sampai 17 Juli di PD Persis Kabupaten Sumedang. Sebelum menyampaikan materi, izinkan saya menindaklanjuti upaya sosialisasi himbauan PP Persis menyikapi situasi dan kondisi tanah air yang terkini. Bismillahirrahmanirrahim. Menyikapi perkembangan situasi dan kondisi bangsa di akhir-akhir ini, PP Persis merasa prihatin dan turut berduka cita atas jatuhnya korban. PP Persis telah menyampaikan aspirasi dan keresahan masyarakat kepada Presiden secara langsung waktu diundang bersama para tokoh ormas Islam. Jadi langsung di hadapan Presiden agar menertibkan dan menindak para pejabat yang berlaku korup, hedonis, foya-foya di atas penderitaan rakyat, bertolak belakang dengan program-program kerakyatan dari Presiden. Dan dengan ini PP Persis menghimbau kepada segenap pimpinan, kader, anggota, mahasiswa, santri dan pelajar Persis untuk satu, meneguhkan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, serta menaati pemerintah selama tidak bertentangan dengan syariat Islam. Dua, mendukung pemerintah untuk segera mengambil langkah tegas, terukur dan manusiawi dalam mengendalikan keamanan dan menjaga ketertiban umum. Tiga, menjaga ketertiban persatuan umat dan tidak terprovokasi
oleh isu yang menimbulkan fitnah dan perpecahan. Keempat, menghindari segala bentuk kerusakan, tindakan anarkis dan perbuatan yang mengganggu keamanan masyarakat. Kelima, menjaga, merawat dan memakmurkan seluruh aset Jam'iyah Persis sebagai amanah bersama yang wajib dipertanggungjawabkan. Keenam, memperbanyak doa, zikir dan istighfar agar Allah Subhanahu wa taala memberikan pertolongan, perlindungan dan keberkahan bagi umat Islam dan bangsa Indonesia. Demikian surat himbauan ini kami sampaikan. Atas perhatiannya kami ucapkan jazakumullah khairan katsira. Itulah Bapak Ibu meneruskan himbauan dari PP Persis. Suratnya sudah disebarkan, sudah diedarkan termasuk format file PDF. Sekiranya sudah sampai ke tangan Bapak Ibu, mohon itu dicermati. Sekiranya belum, apa yang saya sampaikan ini melanjutkan apa yang telah ditetapkan oleh Ketua Umum dan Sekretaris Umum PP Persis dalam kerangka sikap dan sifat Jam'iyah Persatuan Islam merespon situasi dan kondisi kehidupan berbangsa dan bernegara. Yang kedua, dalam sidang Dewan Hizbah di tanggal 16 sampai 17 Juli di Kabupaten Sumedang, Persis Kabupaten Sumedang, ada 11 materi yang disidangkan. Pertama, ucapan bela sungkawa atas kematian tokoh kafir. Yang kedua, hukum sembelihan orang kafir yang tidak dipersembahkan untuk berhala. Yang ketiga, menyanyikan lagu kebangsaan dalam masjid. Yang keempat, tahajud setelah tarawih. Yang kelima, meninjau ulang keputusan Dewan Hizbah tentang jadwal kepulangan tiba sebelum tawaf ifadah karena haid. Yang keenam, batasan ketaatan anggota Persis kepada pimpinan Jam'iyah dalam urusan siasah. Ketujuh, konsekuensi baiat dalam putusan Jam'iyah menurut syariat. Kedelapan, mendahulukan membayar keuntungan dari investasi mudharabah dan musyarakah sebelum modal diusahakan. Kesembilan, penggunaan dana JIZ untuk kebutuhan energi bagi masyarakat luas. Ke-10, penyusunan buku upacara-upacara bid'ah. Ke-11, hukum Jumatan bagi perempuan. Nah, hasil keputusan ini Bapak Ibu, resumenya sudah diliput secara khusus di majalah Risalah edisi Agustus kemarin. Yang kedua, keputusan resminya sudah mendapatkan tanfid atau pengesahan dari Ketua Umum dan sudah disebarkan ke PW, PD, PC. Nah, mudah-mudahan Kabupaten Ciamis juga sudah sampai, bahkan mudah-mudahan sampai ke anggota. Bentuknya sama file PDF. Ya, jadi tertulis resminya ada di situ, liputannya ada di majalah Risalah lengkap di bulan Agustus kemarin. Nah, sekiranya kita bahas 11 materi, satu materi 1 jam. Jadi ngajina 11 jam. Siap Bapak Ibu? Asli ya. Bapak Ibu masih siap berhasil kuning kedah ka Banjar atau gitu. Nah, maka satu di antara 11 keputusan yang akan dibahas di bulan ini dalam kajian keluarga besar Persis Kabupaten Ciamis, yaitu tentang menyanyikan lagu kebangsaan di dalam masjid. Ibu ya, saya ulangi, dari 11 keputusan yang akan dibahas bulan ini berkenaan dengan menyanyikan lagu kebangsaan di dalam masjid.
ngarah gancang beres ngajina gitu. Urang langsung karena kesimpulan. Gitu Bu. Dah gitu Pak Haji. Panjang lebar nulisna naon dina tulisan panjang anger ujung nama nunggu kesimpulan. Matak mending ngabahas kesimpulan. Inilah Dewan Hizbah berkenaan dengan masalah ini. Setelah dilakukan diskusi, anggota Dewan Hizbah sepakat menetapkan istinbat atau keputusan hukum sebagai berikut. 1. Menyanyikan lagu kebangsaan di masjid hukumnya mubah atau boleh. Saya ulangi, menyanyikan lagu kebangsaan di dalam masjid hukumnya mubah atau boleh. Ya. Kebolehan hukum ini tidak bebas, bisa berubah menjadi haram. Kada ibu ya, nomor hiji nomor dua teh tong dipisah. Satu kesatuan. Menyanyikan lagu kebangsaan di masjid hukumnya haram. Asalnya mubah, bisa berubah haram apabila satu, syairnya mengandung syirik atau kemaksiatan. Dah nanti kita bahas. 2, diiringi musik, meninggikan suara, beramai-ramai dan mengganggu orang yang sedang beribadah. Bu, nu asalna boleh jadi haram kalau memenuhi satu di antara dua unsur, syairnya dan keadaan melakukannya. 3. Menyanyikan lagu kebangsaan di masjid sebagai bentuk upacara ritual hukumnya haram walaupun kontennya tidak mengandung kemusyrikan, tapi itu adalah ritual hukumnya haram. Nah Bapak Ibu, keputusan ini juga keputusan lain tidak lahir dari ruang hampa, tidak lahir ujug-ujug, tidak lahir sekonyong-konyong. Oke, ditetapkan oleh Dewan Hizbah dengan mempertimbangkan berbagai aspek dan landasan dalil. Kurang lebih Bapak Ibu, kenapa keputusan demikian lahir, pertimbangan dan landasan dalilnya kurang lebih sebagai berikut. Pertama, masjid merupakan tempat ibadah yang wajib dijaga kemuliaannya, kesuciannya, dan kehusuan ibadah di dalamnya, sebagaimana ditegaskan oleh Allah dalam Al-Quran, antara lain surat Al-Jin ayat 18, kemudian hadis larangan aktivitas duniawi yang mengganggu seperti larangan jual beli, mengumumkan barang hilang, dan syair yang tidak bernilai atau bermakna. Sudah tuh, itu pertimbangan pertama. Kedua, Dewan Hizbah menghayati bahwa terdapat dua kelompok nas, terutama hadis-hadis yang zohirnya, lahiriahnya bertentangan. Di satu sisi ada kelompok dalil yang membatasi fungsi masjid hanya untuk ibadah mahdoh. Karena dibatasi untuk ibadah mahdoh, maka hadis yang sifatnya aktivitas dunia dilarang. Itu yang kita sebut kelompok nas. Tapi di sisi yang lain, Dewan Hizbah mencermati ada juga dalil yang membolehkan.
aktivitas non ibadah yang bernilai maslahat, seperti hadis tentang latihan perang di masjid, perawatan korban perang di masjid, bahkan tawanan musuh di masjid. Jadi di satu sisi dilarang, tapi di sisi yang lain direkomendasikan gitu. Nah itulah yang disebut dengan fakta syar'i, nasna teh ayat 2 gitu. Sudah. Karena demikian keadaan nasnya secara lahiriah tampak bertentangan, maka implikasinya melahirkan 3 pendapat ulama. Pertama, ada ulama yang melarang secara mutlak aktivitas non ibadah di masjid. Ini seperti diwakili oleh madhab fikih Dhahiriyah. Kedua, ada ulama yang membolehkan dengan syarat ketat selama tidak mengganggu, bersifat sementara dan ada kebutuhan syar'i. Yang ketiga, ada ulama yang membolehkan secara umum selama tidak bertentangan dengan kesucian masjid, seperti madhab fikih Hanafiyah. Maka saat dihadapkan pada tadi pertentangan dalil yang berimplikasi adanya perbedaan pendapat para ulama, maka Dewan Hizbah konsisten dengan manhaj, konsisten dengan kaidah ilmiah, yaitu ketika terjadi pertentangan, kaidah ilmiah memberikan rekomendasi. Satu, dikompromikan, dikonvergensi, disatukan karena hadisnya memang sahih, sehingga semua hadis yang tampak bertentangan itu bisa dipergunakan sesuai porsinya. Maka metode menyatukan demikian dalam istilah ilmiah namanya thariqatul jam'i. Bagaimana caranya? Caranya pertama, membedakan antara aktivitas dunia murni seperti jual beli dan aktivitas bernilai maslahat syariah seperti pendidikan. Tuh Pak Haji aya saksina, iraha Persis gaduh madrasah, gaduh pesantren, komo perguruan tinggi nu berdiri sendiri, cikal bakalnya kabeh di masjid. Pan kieu teh alumni dinia, alumni masjid. Komo ayeuna mah Pak Haji make jeung gaduh sekretariat, teu aya baheula mah sekretariat Persis kecuali di imaran masjid. Pan baheula mah mihrab teh kantor sekretariat kan. Gaya Persis ayeuna mah apa geus rada ka tengah. Geus gaduh ayeuna mah, baheula mah semua aktivitas jam'iyah itu di masjid. Multifungsi dengan madrasah. Itu namanya maslahat syariah. Tak terkecuali dalam konteks maslahat syariah bela negara. Latihan perang teh di masjid. Gitu Pak itu. Nah itulah yang disebut dengan cara mengkompromikan, mengkonvergensi, ngahijikeun sadaya dalil. Ari kitu mah dalilna nu hiji dhaif, nu hiji sahih, teu kudu diadukeun daragrag sorangan. Nu hiji sehat, nu hiji gering, pan teu kudu diadu. Justru karena ieu mah sararawi hadisna. Petunjuknya seperti bertentangan. Kaidah ilmiah, metode istinbat mengharuskan kita menempuh dulu disatukan. Kecuali kalau sudah tidak mungkin. Kalau sudah tidak mungkin disatukan, mana contohnya? Hiji, Nabi menggerak-gerakan. Nu hiji deui tidak menggerak-gerakan.
dua nana terjadi kontradiksi yang sifatnya saling menafikan. Dihijikeun hese pasti anu salah gitu. Namanya tarjih. Memilih dalil mana yang lebih roji. Jadi lamun aya pertentangan dalil terasa rohi tong ka dipiceun. Bisi nu dhaifna pikiran urang. Gitu, Pak. Kunaon eta dhaif na dhaif teu kaharti gitu. Lain dhaif hadis eta mah dhaifna pikiran. Nah, setelah tadi berbagai aspek tidak bisa dikompromikan, baru diambil tarjih. Maka memilih yang lebih kuat di antara hadis-hadis sahih lebih berat daripada ngahijikeun. Di aspek inilah Bapak Ibu pentingnya di persatuan Islam kaderisasi ulama. Karena makom ini tidak bisa dilakukan oleh setiap ustadz tanpa level kualifikasi tertentu. Maka kurang lebih ayat 75 syarat supaya naon, jangan serampangan mendoibkan hadis padahal sahih. Nah, paling tidak dilacak tentang kekuatan sanad, konteks histori, sejarah riwayatnya, kemudian mana yang kira-kira bahwa di antara dua mukakeun lawang pibahayaeun, nu hiji nutup. Pertimbangan yang disebut tindakan preventif sekiranya mengganggu kehusuan. Lamun dimenangkeun kalakah tadi nyerempet kulantaran asa menang nalika aya nu salat oge gitu. Bapak Ibu main HP we bari tung tong ting treng dengan HP na teh kitu. Tong lagu kebahasa Indonesia wungkul ieu mah. Ringtone HP wae gitu. Data di silent. Dah itu diantara cara andai kata pilihannya tarjih. Nah, kemudian Dewan Hizbah juga menyadari realitas di masyarakat. Bu, punten Bu, tapi tadi Ciamis. Siga masjid dianggo tempat ngumumkeun naon wae. Gitu si Bapak leungit diumumkeun di masjid. Leungit hayam di masjid, jadi segala rupa masjid teh jadi siga papan pengumuman. Tapi di sisi yang lain, kapan kedah nama ke RW-an can boga balai penerangan. Sekali deh Pak, di urang teh sering praktek itu teh. Sagala rupa teh ka masjid. Itu leungit budak masjid, ibu nyeri beteung di masjid diumumkeun. Kan kedah nama urusan kemasyarakatan teh di balai RW, tapi can boga ku urang tadi dicarek masyarakat cangtang tu apa dibebaskeun teuing sangeunahna. Gitu contoh lamun ibu mendengar pengumuman diawali dengan innalillahi so pasti maut kan gitu ya, karena dia inna sok gitu. Bari jeung salah nyebut nage. Bakat ku hoyong Islami sakapeung nyebut innalillahi nage salah. Pan urang teh kudu ngamaklum sakapeung mah kitu. Eta contoh Pak. Disarankeun ku urang teh ka RW teh RR gitu. Masjid teh teu tiasa sembarangan. Pamitiasa masuk kumpulkan swadaya masyarakat ngadamel weh lah tower mah make nu masjid ngan toa RW gitu. Misalkan di posyandu itu kan terbaik, tapi pertanyaannya apakah semua bisa? Belum tentu. Akhirnya mesti dipungsikan, dibuatlah syarat sok mangga anggo, tapi aya aturan di masjid teh gitu. Naon tong waka ngumumkeun kapan keur anu salat. Kayak tungguan geus beres aya nu wantun DKM gitu. Kebanyakan padahal orang lebih ngerti. Nah itu mah teu ngartieun. Sudah
Contoh sanes Bu, tapi tadi Ciamis mah Pak Haji, ima di Bandung. Gedung pernikahan teh sulitna minta ampun. Bahkan Pak punten, sakapeung mah Jumat Sabtu Ahad mah tos pararinu. Sementara nikah teh ibadah. Ku urang dibuka strategi ku pede, tong mikiran gedung kerja jamaah persis mah di masjid nikahna. Kan bisa Pak eta teh. Tapi syaratna tong nyetel dangdutan. Kitu tong make sendal, dahar sing rapih, beresan deui, kan bisa. Itu keur mah awis Bu sewa gedung teh kitu. Kade pedah ka masjid tong dianggap gratis. Tapi banyak kesulitan ketika gedung-gedung pernikahan itu tidak keur mahal, padat. Kadang-kadang tadi punten ieu mah panterangan sakapeung tadi orang Ciamis, orang Subang teu berlaku lantaran akhirna lain hari baik nuturkeun jadwal kosong. Lewat hari baik teh mah kan nentukeun tanggal teh hari baik gitu kan. Ayeuna mah lain kumaha gedung gitu. Lantaran wah bisa diumumkeun ku PD. Saha anggota jamiah nu bade nikahkeun daripada mayar mahal ka gedung. Sok anggo masjid manfaatkeun, tapi tong ngaganggu gitu kan, makanya jadwal ngaji jeureun dapeda nu nikah tah itu contoh Pak. Itu namina teh realitas sosial. Begitu juga dalam konteks kebangsaan ada Pak, untuk memperkuat persatuan bangsa dan cinta tanah air. Kumaha carana teh melantunkan lagu kebangsaan. Dalam konteks ini punten pisan. Melantunkan lagu kebangsaan bukan sekedar seremonial, tapi mempererat hubungan rasa apa memiliki bangsa. Punten Bu, tah di urang teh ngawitan logor, nyanyikeun teh nyanyi we. Padahal W.R. Supratman nyiptakeun lagu Indonesia Raya, didengungkan ku para pahlawan kanggo naon? Lain semata keur seremoni, tapi ngabangun hubungan pentingnya cinta tanah air. Sebab lamun urang teu wujud cinta tanah air, punten Pak, rek dimadog ku batur wae oge hare-hare. Maka lagu menciptakan hubungan, itu tujuan lagu kebangsaan. Sudah Bu? Tah nu ieu teh sakapeung hilang saat di generasi ayeuna. Zaman kami Bu, lagu-lagu tadi kemerdekaan dan lagu-lagu perjuangan nepi ka Arafah. Sakapeung cek batur mah siga musyrik naon tanah airku. Naon deui bagi negeri aya nu leuwih musyrik naon? Tanyalah rumput yang bergoyang. Itu lebih musyrik gitu tuh. Lagu Habit GHD gitu Bu. Tak itu satu namanya tuh realitas sosial. Nah, yang kedua fungsi sosial masjid sebagai pusat kegiatan umat. Ketika punten pisan Pak, lamun masjid betul-betul difungsikeun keur ibadah mahdoh, sapoe ngan 5 kali masjid seueur nganggur. Komo aya paribahasa masjid digembok, masjid non aktif, nah margi jam kerja tos rengse. Tak eta bakal kitu kabayang masjid teh moal makmur. Maka ada kebutuhan fungsi sosial masjid sebagai pusat kegiatan umat. Ya. Sekiranya hal ini tidak segera diberi pedoman. Di satu sisi masjid harus diperluas fungsi, di sisi yang lain temenang da eta mah lain ibadah mahdoh, maka perlu adanya pedoman jelas. Kalau tidak dikhawatirkan jadi memecah belah. Nah, oleh karena itulah Bapak Ibu, Dewan Hizbah perlu menetapkan keputusan ini. Dalam kerangka apa? Punten Pak, duh mau ke live streaming ya, sensitif diobrolkan ku simkuring. Tapi mal ayeuna
Intinya enjing pageto Bapak mau bisa nolak ketika menerima pejabat negara di masjid kudu lagu Indonesia Raya. Tah tos aya keputusan mah teu kudu konsul ka Dewan Hizbah. Sebab protokoler mau disebutkan kejadian kamari anyar kene. Da wakil menteri pendidikanana orang Persis gitu mah. Ternyata di beberapa daerah mah tidak ada selalu gedung aula. Begitu tadi menteri turun ke daerah Pak Haji, kan protokolerna kedah ngadangkeun lagu Indonesia Raya. Sementara di daerah teh tegaduh aula di masjid Pak Haji gitu. Gitu teh contohna Pak. Jadi esok lusa teh bakal ngalaman nu kararieu tatos teu kedah deui konsul ka Dewan Hizbah. Nu penting kondisikeun contoh. Berdiri kan saat menyanyikan lagu tos dibahas ku Dewan Hizbah. Ye. Tos eta teh mares Persis. Lagu Indonesia arapal. Ari mares Persis gitu kan. Tah, jadi kersim kuring mah bagus ada tadkiroh dipadukeun lagu Indonesia Raya jeung mares Persis teh. Manya lagu Indonesia Raya tadi geus dimerenahkeun ku urang. Ari mares Persis, Pak Haji, kunci panto mau dibubarkeun ngaji nu teu apal mares Persis. Teh, jadi sami siga urang ka mares Persis sanes sekedar seremoni. Tapi teu aya Pak Haji di Ciamis mah demo nyandak bendera Persis. Kulantaran lapar teu mawa samak bendera didiukan eta teh gitu. Ih teu karaos eta badag bendera Persis teh didiukan. Bari ngopi we kieu. Tah can nyambung si hate teh karekana logo. Nah begitu juga terhadap lagu kebangsaan dipelakeun ulah sekedar seremoni da kolot urang mah bukan seremoni. Nyaan Pak. Matak cek simkuring jangan ragukan NKRI orang Persis, belah dada orang Persis, berem tadi tulangna oge merah putih atuh. Muhun kapan Persis mah lahir sebelum negara atuh. Halo, sekali deui. Persis itu sudah lahir sebelum NKRI. Maka yang namanya bela tanah air itu Persis di depan. Karena Persis mah bukan sekedar seremoni tapi nilai perjuangan. Ki ngarembet kena Agustusan ieu teh. Gara-gara orang Persis tara jadi panitia itu teh. Matak acara Agustusan teh hura-hura engke mah ku ahli masjid. Aya Bu punten Bu di situ daerah teh. Tos sakitu ge sudah uyuhan memadukan beurangna dangdutan penting tabligh akbar. Tanu kita teh hilang, Pak. Mata ku urang teh kenalkeun deui ka anak incu. Bahwa yang namanya urusan bela negara teh umat Islam kudu terdepan. Da urang mah nilai hakiki bukan sekadar seremoni. Teh gitu Bapak Ibu ya. Nah, jadi sekali lagi begitulah keputusan Dewan Hizbah, begitu pertimbangannya. Pertimbangan yuridis, pertimbangan tadi sosiologis, pertimbangan syariat. Nah, adapun nanti dalil-dalilnya seperti ini yang dipakai sebagai rujukan gitu Pak. Jadi misalkan tadi surat Al-Jin ayat 18, surat An-Nur ayat 36, begitu juga hadis-hadis yang secara khusus menyebut masjid tempat ibadah dan zikir, seperti yang diriwayatkan oleh Imam Muslim ketika seseorang menyeru di dalam masjid, siapa yang mengajak berperang untuk mendapatkan unta merah, maka Nabi bersabda, jangan kamu dapatkan. Sesungguhnya masjid dibangun hanya untuk tujuan ibadah yang ia dibangun untuknya. Innama buniyatil masajid lima buniyat lahu. Kemudian dalam satu kasus ketika Nabi dan sahabat berkumpul, tiba-tiba datang seorang Arab gunung wer di masjid. Rek naros di Ciamis.
sageblek-geblegna jelema aya nu ngompol di masjid teu aya Ciamis mah. Di zaman Nabi mah aya. Di zaman Nabi teh aya. Pertanyaanana kumaha sikap Nabi? Nah itulah yang harus jadi pelajaran, lain nyonton nu ngompol. Nu ngompolna mah lain picontoeun, tapi bagaimana Nabi menyikapi jalma nu teu apal masjid. Kapan ayeuna mah aya simbol masjid teh minimal naon simbol masjid? Minimal aya di luhur. Kapan baheula mah teu aya ciri masjid. Mata dengan Bapak Ibu pamimaca hadis da baheula mah keur masantren teu ngarti manya aya babna maehan kalajengking di masjid, onta asup, orai tadi ngejedog di masjid. Si horeng memang tadi teu aya pageran, teu aya dingdingan, matak sagala asup. Coba dengan ibu baca, Nabi ketika sholat dikasih kabar ku malaikat aya naon, aya kokotor dina tarompah eta teh di masjid. Jadi sholat nanti pakai sepatu gitu Pak. Jadi ke orang Arab gunung teu aya beda nu disebut mana masjid mana imah. Disangkana tadi pos ronda melakukan seperti itu. Nah inilah contoh Pak. Jadi dalam konteks aktivitas masyarakat boleh jadi pengetahuan seseorang tentang naon wae nu kudu di masjid bisa beda-beda, tapi nu penting bagaimana Nabi menyikapi. Cok Bu, kabayangkan Bu, begitu tadi jamaah tadi ngabuli nyarek kabeh, ongkoh nyarek teh sieun tadi najis, kapan dicarek makalah kajadi katu kadieu teh najisna. Mohon Bu tinggal Ibu gerak kieu degenggeureuhkeun kan gitu Bu. Ongkoh nyarek teh supaya tadi entong najis, saprak dicarek najisna ka mana-mana da reuwas atuh Bu kitu. Siga belanbir kan kitu teh Bu. Matak Nabi bijaksana, dahu biarkan dia punya kahayang. Antepkeun heula, senah naon senah beres. Lamun keur wer dicarek hajatna teu kacumponan, antisipasi najis malah ripuh, tungtungna teu kitu teu ka dieu. Nabi bijaksana, biarkan dia punya kahayang. Nabi nyarek saha? Nyarek nu ngarti. Ibu kade enjing pageto, ibu panggih jeung jelema nu gelo. Nu gelo nyarekan ka ibu, tong dicarekan deui kedua nu gelona gitu. Bukan tinggal Ibu. Aya nu gelo nyeri hate. Disebut nu gelo anyar padahal geus heubeul gelona teh. Tah siga kitu Bu, sidik teu ngarti. Maka Nabi nyarek nu ngarti. Biarkan. Nanti setelah selesai contohan. Inilah yang disebut dengan pendidikan keteladanan. Jadi hajatna tadi tos beres, najisna terlokalisir, dicontohan mawa saember banyur, maka saatos eta nembe Nabi bersabda, yeuh jang, masjid itu tidak layak untuk kencing dan kotoran, maka masjid didirikan tiada lain untuk zikir kepada Allah, sholat dan membaca Quran. Tak itu pas sekali deh. Jadi dalil ini menggambarkan orang bisa macam-macam aktivitas di masjid atas dasar keterbatasan pengetahuan. Tong dicarek tapi contohan. Jauh sumping ke masjid Bu tadi naon nyandak dagangan pan teu meunang ku Nabi teh. Lamun anu dagang di masjid doakeun sing tong payu. Begitu datang naon ka Bapak, cek Nabi tong payu syah gitu kan. Pan priyogi eta tadi pasianteran. Bapak, Ibu bari nawisan abdi yuk ka dieu geura. Cana keluar, geus dia talapung gitu kan. Itu contoh Pak.
Sekali deui, ieu teh di zaman terbaik. Kapan khairul qurun qarni? Sebaik-baik generasi zamanku, zaman sahabat. Tah kitu generasi terbaik. Naon? Mejer di masjid. Lebah kieu mah Pak, teu aya zaman terbaik. Jadi aspek apa? Membangun kesadaran, edukasi, advokasi itu sekali deui. Di zaman Nabi kitu komo diurang lamun teu dididik. Kan peryogi. Tad menang trek rapat. Rapat naon? Perlombaan Agustusan. Di masjid da RW teu boga gitu. Sumuhun, Pak. Sedikit itu mah teu ngarti. Sangeunahna teuing tadi ulah, tapi lamun bahasa simkuring tadi sama sekali tidak diberi ruang. Aing masjid Persis mah eksklusif gitu. Halo. Padahal nyumbang ti masyarakat. Sanajan tara gede mohon mata cerewet oge nu tara gede nu cerewet mah gitu jeung minta laporan di gitu. Padahal nyumbangna saeutik. Aya nyumbangna tadi 50.000, nyeun laporan ngeprintna 100.000. Tekor gitu. Kapan leutik nyumbang oge anggar kudu dihargaan ku urang teh gitu. Muhun Bapak mah raos di lingkungan Persis. Tapi PJ nu tadi minoritas Persisna tuh pangantiluan. Raos urang udah lobaan. Allahu Akbar wani kituna oge gitu. Teu menang sia gitu. Imam masjid kan bisa, tapi di daerah nu masih minoritas. Tah eta Pak, pentingna ieu dihadirkan. Da ya. Nabi paham nu ieu matak nyarek oge bakat kunaon ngarti masjid teh kudu dijaga. Nu ieu nahabat ngising teu ngartieun. Nabi harus memadukan dua pihak coba. Jadi sami-sami kita ke masjid teh kitu anu geus ngarti teu ngarti. Nu hiji teh bakat ku ngarti, loba nyarek ketat. Nu sare wae ditalapung di masjid. Masjid lain hotel gitu kan. Hudangkeun dengan gitu. Udah keur sahare atuh pa ditalapung teh jelema lain soal kitu mah. Menyalih masjid kieu itu contoh, Pak. Juga ya. Jadi itu realitas sosial, tapi syariat harus hadir dalam konteks realitas sosial. Jadi ngompol di masjid itu realitas sosial. Tapi bagaimanapun realitas sosial ini harus diluruskan. Cara meluruskannya terkadang harus penuh dengan kebijaksanaan. Dah, yang kedua, tadi barang siapa mendengarkan seseorang mengumumkan barang hilang di masjid, katakan sing leungit gitu. Urang teh sering pada di masjid teh ngumumkeun gitu. Para wargi manawi anu mendakan motor ical gitu. Di masjid itu teh. Dari turun teh. Allah ya. Mah balik deh. Pan teu mungkin, Pak eta teh keur kitu. Tah itu namanya teh realitas sosial. Tapi harus diluruskan oleh syariat. Dah. Kemudian contoh lain, Nabi melarang jual beli, mengumumkan barang hilang, melantunkan syair dan duduk melingkar untuk obrolan di masjid sebelum sholat Jumat. Ngarorobrol pas sampai masjid. Tapunten punten. Urang sebagai mustami kan tidak boleh nyarek. Lamun nyarek lago. Gitu kan Pak, teu dicarek pika sebeleun. Nah, mau balikna aya dua. Nu itu ceramah ya ceramah. Nah, dalam hal ini khotib berhak, Pak. Punten ieu malamun Bapak kebagian jadwal. Khotib itu ongko apal, garandeng carek boleh. Termasuk tadi kan teu mungkin khotibna turun heula. Miwarang. Pak punten, budak carek gandeng boleh itu teh Pak.
Cek nu hiji teh untung abi mah teu nyarios gitu kan. Tah Pak eta teh aya keneh Pak gerak keur Jumatan kalaka main HP, urang jadi kaganggu. Da deket urang atuh gitu Pak. Ngobrol. Tah eta teh kewenangan siapa? Khotib. Jadi khotib itu boleh. Contohna naon? Keur khutbah kenceleng. Kan asalnya mah tidak boleh teteh kenceleng aktivitas gitu teh Pak. Ngan lamun teu ngedar kenceleng khotib mau diamplopan. Gitu. Tuh Pak sekali deui realitas sosial. Yang namanya pendidikan, dakwah itu jangan berhenti. Ah, nu kieu wae diterangkeun geus 5 tahun teh kitu Pak. Terkadang ada generasi baru nu sakapeung teh apa? Pan generasi lama ge sok poho. Dah ya. Contoh lain, Nabi bersabda beberapa hal yang tidak pantas di masjid dijadikan jalan ngaliwat we bungkul jeung nyokot cai we di masjidnya gitu. KWC bungkul Pak, nasib masjid, toilet umum gitu kan. Leheung mun tadi kenceleng kebersihan gitu. 2. Mengacungkan senjata, memanah, menebar anak panah, melewati daging mentah, melaksanakan hukuman, menuntut kisos dan dijadikan pasar. Aji mumpung lega ahlaman gitu. Sudah. Kemudian dalil larangan mengeraskan suara di masjid bukan hanya lagu, berteriak-teriak jojorokan ge ulah. Daya itu hadisnya Abu Daud. Kemudian larangan aktivitas dunia yang lain di dalam masjid itu juga hadisnya. Sudah ya? Nah, tapi sekali lagi Dewan Hizbah menemukan dalil lain yang sebaliknya. Tadi latihan perang di masjid, Umar syair di masjid, dicarek ku sahab ku eta ku tabiin. Kapan Nabi teh dilarang? Punten cek bahasa Ciamis. Saya teh lain ayeuna kikieuan teh. Kapan baheula ge kikieuan di hareupeun jalma nu leuwih soleh ti maneh? Maksudna di harapan Nabi. Nabi wae teh cerewet. Ieu kalakah cerewet, eta contoh Pak. Gitu. Nah, itulah kurang lebih Bapak Ibu dalil-dalil latar belakang sehingga Dewan Hizbah mengambil kesimpulan. Saya ulangi kembali ya kesimpulannya, menyanyikan lagu kebangsaan di masjid hukumnya mubah. Yang kedua, menyanyikan lagu kebangsaan di masjid hukumnya haram apabila syairnya mengandung kemusyrikan dan atau kemaksiatan, diiringi musik, meninggikan suara, beramai-ramai dan mengganggu orang yang sedang beribadah. Yang ketiga, menyanyikan lagu kebangsaan di masjid sebagai bentuk upacara ritual hukumnya haram. Bapak Ibu, karena lapar jua yang memisahkan kita gitu kan. Nah, saya kembalikan dulu ke moderator. Sekiranya ada sesi waktu untuk dimanfaatkan tanya jawab, maka moderator tanggung jawab ngajawab. Simkuring widi heula ka toilet, nanti akan kembali setelah pesan-pesan berikut ini. Aqulu qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Izinna saat kapain. Enggak disiapkan. Bapak Ibu mangga tilu pada Pak Jeman mangga. Mangga. Ini 2, ibu-ibu bade beli bade naroskeun hukum salat Jumat kangge istri. Bismillahirrahmanirrahim. Enggak. Saat-saat ini terjadi fenomena di masyarakat, khususnya ada di wilayah kampung saya. Nggak tahu kalau di kampung yang lain nggak tahu. Ada semacam himbauan dari tokoh-tokoh agama, tidak mau disebutkan organisasinya, agar siapa yang merasa atau siapa keluarganya yang ada kematian, terjadi kematian, maka dianjurkan upacara tahlilannya dibawa ke masjid. Jadi tidak dilaksanakan lagi di rumah. Anjuran itu
datang dari salah satu organisasi Islam, tapi saya tidak akan menyebutkan. Sehingga sekarang terjadi di masyarakat saya itu setiap ada yang meninggal itu tahlilannya di masjid. Sedangkan kita tahu bahwa acara tersebut Rasulullah tidak melaksanakan. Mohon penjelasan. Tahlilannya disertai jamuan-jamuan biasa? Iya. Oh iya. Mangga anu kadua. Tuh Pak Eva. Atur nuhun, bismillahirrahmanirrahim. Terkait tadi banyak larangan-larangan di masjid. Apakah itu termasuk halaman gitu? Contoh misalnya ini kan kita punya halaman masjid. Apakah berjualan di halaman masjid diperbolehkan? Ya. Atau apakah kaitannya ini halaman masjid bisa dipakai sholat juga untuk tahlil masjid misalnya gitu? Ya, ya. Jadi konsekuensi antara larangan kegiatan di masjid dan juga ibadah di masjid yang dibatasi antara halaman dan dalamnya masjid. Atur nuhun, Pak. Ya. Anu dua heulanya. Bade Pak tadi. Pak Jadi mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Nyambung dengan Pak Anu Sipayun terkait jual beli di masjid. Ada dua pertanyaan. Itu tidak terkecuali seperti mohon maaf kitab kan katanya kitab ini di sini. Memang enggak kadang ada dua bukan disiasati. Kitabnya dikasihkan di masjid, nanti uangnya di luar. Gitu. Ya, itu aja itu nyambung dengan tadi Pak Beli Ustaz, karena ada di sini. Makasih. Menyisiati itu boleh apa enggak? Gitu. Terima kasih. Tapi disebutkan ya. Cekap. Cekap, mohon. Tapi tadi disebutkan nomor sepatu segala. Jamiah di dia, Ustaz, gitu. Anu kahiji Ustaz tadi tipain dan jadi ada fenomena sekarang di masyarakat pimpinan kampung atau pimpinan agama di Pak Iman nih. Jadi tahlilan teh katanya sudah tidak di rumah lagi, diumumkan siapapun yang meninggal di masjid. Nah gitu. Pak Inten kumaha ieu tah anu kadua Pak Inten batasan masjid kangge engke membedakan di mana tahiyatul masjid sareng kangge jual beli. Gitu kan ya batasannya di mana gitu kan ya. Halaman tiasa teu diangge kangge jual beli. Nah kayak Pak Inten tambihan ti pribados ena aya masjid masjid ena tiasa kagungan badan usaha milik masjid. Masjid nu dagangan usahaan atau kumaha tadi? Mangga. Ya, pertama dalam konteks kita menyebutnya upacara bid'ah. Oke. Lamun masjid Persisma DKM teh punya kewenangan untuk memfilter mana yang pantas dan mana yang tidak pantas. Sekali deui DKM, Koyim istilah di Persisma itu punya kewenangan memfilter kegiatan yang boleh dan tidak boleh, kegiatan yang pantas dan tidak pantas. Berarti Koyim berdaya beres eta mah. Tapi hiji saat Koyim yang lemah siga tadi di daerah-daerah maka tidak mungkin dicarek kumamanehna. Maka kita hanya menetapkan tata tertib. Contoh tata tertib teh nu paling gampil jangan dilanggar ketentuan syar'i aya nu keur ibadah. Sakitu itu teh minimal karena kondisi di lapangan tidak mungkin, terutama yang persisna minoritas. Begitu dilarang masjidna eueuh. Dibaledogan ku masyarakat di daerah mah masih keneh aya. Makanya sekali lagi al aslu pil masjidi al qoyimu yang berkuasa. Maka qoyim punya kewenangan memfilter menentukan dalam konteks mana yang bertentangan dan mana yang tidak boleh.
Tapi sekiranya qayyim dalam posisi tidak berdaya seperti tadi, minimal ketentuan syar'i yang sudah pasti jangan sampai dilanggar dengan adanya pengumuman seperti itu. Contohnya pas ayeuna salat nu anu cegat, mau nyarek ngumumkeun tahlilanana tapi engke itu anu salat, itu minimal tidak dilanggar ketentuan kaitan sareng kegiatan mahdohnya di dalam masjid. Teknisnya seperti itulah. Begitu. Pertanyaan ke-200, batasan ya. Iya wih deui. Karena batasan masjid ini menentukan syariat tahiyatul masjid. Oke? Masuk kaki kanan ngadoa, keluar kaki kiri ngadoa, maka dikembalikan lagi asal kepada waktu didirikan. Contoh, begitu didirikan hari tawaka persis disebut masjidnya ieu tah batasna tah dinding kan, berarti tinggal witan teras, perempuan yang head boleh duduk di situ karena bukan masjid. Nyambung jeung nu dagang tadi dina teras boleh, apalagi halaman. Saya ulangi, batasan masjid tergantung waktu awal ditetapkan mana batasanana. Sekiranya contoh di dia masjid awalna teh ieu tah, berarti di luar itu bukan masjid. Sudah? Tapi sok sanajan lain masjid, kegiatannya tetap jangan sampai mengganggu selama ada kegiatan ibadah di dalam. Contoh, kan tos tren bu, aya nama bu, aya jihad, aya jitu ngaji Sabtu gitu. Biasana pasar tumpah jamaah bari daragang gitu. Ngajina di masjid, nu dagangna di luar, tapi kulantaran rame teuing nu dagang gitu. Ngaji-ngaji itu tah, jadi boleh selama tidak mengganggu. Itulah batasannya, yaitu kapan itu ditetapkan, itulah patokan. Kecuali ada perubahan diperluas seperti Masjid Nabawi. Masjid Nabawi zaman sekarang mungkin sudah 30 kali perluasan. Makana bumi Nabi nu kapungkur mah sanes di lebat masjid. Jadi lebat. Mas'a tempat sa'i asalnya bukan masjid. Masjidnya di lebaran jadi masuk. Nah, ketika di lebaran batasnya oke melebar. Begitulah kurang lebih untuk ketentuan karena berlaku hukum-hukum syariat berkenaan dengan masjid. Udah ya? Ke-300. Nu sederhanalah buku Dewan Hisbah we ieu mah kitu mah. Nu sederhana buku Dewan Hisbah. Entong pedah tadi nu dijualna buku jihad menang rusuh gitu. Nah, kapan dalilna oge tegas rek sifatna bade transaksina, bade promona, pokona mah jual beli. Kan jual beli teh banyak, ada aspek distribusina, ada aspek produksi, ada aspek promo, da dalil teu milah. Adapun mensiasati malaikat gak apaleun gitu. Gitu. Modus cek malaikat teh. Sorry bro, sarua gitu. Jadi sami bade buku Dewan Hisbah, bade majalah Risalah, janjian mah tiasa di luar, timbang terima tiasa di luar. Di masjid mah naon sanes hasilna we kerkas masjid eta mah gitu. Mohon jadi jual belina bade arwana, bade risalah sami di luar. Engke di masjid mah hasilna weh murni keur sabilillah. Masjidna dipake ngobrol bisnis eka masjid taraya gitu. Cek malaikat teh nurus tunjung. Malaikat mah malah tiasa disiasati. Kemudian yang terakhir, sekiranya masjid tadi punya badan usaha, nyambung dengan pertanyaan bagus pisan. Bagaimanapun semangat kenceleng dari umat tidak mungkin ditutup. Karena itu kepedulian.
tapi diandalkan untuk program tertentu, apalagi yang sifatnya rutin income, dibuka unit usaha, boleh, tapi anger weh entong pedah masjid nu ngayakeunana. Di luar weh anger. Sorry Sid, antara walaupun maneh nu ngayakeun dagangna berlaku di mana? Larangan sami berlaku untuk koyim. Anger we di luar, jadi difasilitasi jeung tokona jeung kantor sekretariat naon wayahna tidak boleh walaupun koyim nu dagangna DKM nu dagang kedah di luar we. Gitulah ya, sekali lagi karena hadisnya bersifat mutlak dan umum, tidak memisahkan. Kebab zakat beda deui gitu. Lamun murni zakatna fisabilillah, modalna sabillah, teh mah tidak terkena zakat tijaroh gitu. DKM muka warung digolangkeun keur naon? Dana dakwah, modalna tina sabilillah. Siga Jamiah Persis murni, bukan konsorsium investor, murni ti Jamiah, murni keur sabilillah, tidak termasuk yang terkena zakat. Eta mah beda deui babna gitu. Tapi kitu mah nya Jamiah 51%, 49 investor, anger we eta mah keuna gitu. Karena gabungan modal konsorsium untuk bisnis gitu. Itulah. Saat gitu. Ya Bapak Ibu sekali lagi sanes kirang sono, tapi simkuring masih aya perjalanan tugas ka Banjar. Mudah-mudahan apa yang sampaikan menjadi tambahan ilmu yang bermanfaat. Mohon maaf atas segala kekurangan. Insya Allah kita bertemu kembali pada kesempatan dan waktu yang lain dalam keadaan sehat walafiat. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Uang. Mangga saurna bade dipoto sasarangan.